Ҫӗнӗ ҫулта пысӑк парнеллӗ пулчӗҫ. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинчи Ункӑ физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс алӑкне уҫрӗ. Ӑна ҫӗклеме «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗ пулӑшнӑ. Спорт керменӗнче кӑҫалхи пӗрремӗш ӑмӑрту иртрӗ те уяв кунхине кунта арҫын-ветерансем йышӗнче мини-футбол енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс ӗҫ-хӗлӗпе тунтикунсерен иртекен ларура та паллаштарчӗҫ. Шупашкар муниципаллӑ округ ертӳҫи Николай Хорасев каланӑ тӑрӑх, спорт керменӗнче кӑҫалхи тупӑшура ултҫӗре яхӑн ҫын сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Шыв спортне кӑмӑллакан тӑватҫӗр ҫын бассейнра чӑмпӑлтатнӑ. Нумай функциллӗ залра мини-футбол енӗпе турнир иртнӗ. Николай Хорасев каланӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра Роспотребнадзор асӑрхаттарӑвӗсене сирессипе ӗҫлеҫҫӗ. Япала ҫакмалли, дезинфекци тумалли хатӗрсем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Аса илтеретпӗр, объекта виҫӗ уйӑх маларах туса пӗтернӗ. Документсемпе ӗҫлесси тӑсӑлса кайнӑ. Ҫавна май спорт керменне уҫасси вӑраха тӑсӑлнӑ та. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев объектсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Роспотребнадзор асӑрхаттарӑвӗсене сирсен видеосӑнав тата металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтармалла пулӗ тата медицина оборудованийӗсем кӳрсе килмелле. Тӑкаксене муниципалитет хӑй саплаштарӗ. Ун хыҫҫӑн физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хушма вӗренӳ валли лицензи илсе ачасем валли спорт секцийӗсем уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Николай Скворцов.